Embaixadora Timor-Leste ba Reinu Béljika, Maria de Lourdes Martins de Sousa Bessa, durante mandatu buka hametin kooperasaun bilaterál ho Reinu Béljika. Embaixadora Timor-Leste ba Reinu Béljika, Maria de Lourdes Martins de Sousa Bessa, hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata simu pose husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e. Embaixadora ne'e dehan fundamentál liu mak kontinua saida mak Timor-Leste hahú tiha ona, i esplora dalan ba estende tan kooperasaun tuir prioridade governu. Sei buka halo servisu hotu ne'ebé sai mós prioridade governu, buka dalan atu kontinua atividade ne'ebé embaixadór antes ne'e halo ona, kontinua hametin liután buat ne'ebé bele lori benefísiu mós ba país relasaun ba Timor-Leste ho Uniaun Europeia. Hanesan mós Embaixadór João Câmara, ita-nia embaixada iha Bruxelas ba Reinu da Bélgica no mós ba Uniaun Europeia estabelese kleur ona, ne'ebé buat ne'ebé ha'u atu halo é dar kontinuidade ba kooperasaun, ba relasoens bilaterais ne'ebé ita hahú kleur ona, iha ne'ebá iha bilaterál ho Reinu da Bélgica, iha mós multilaterál, ita sei akompaña buat dezenvolvimentu hotu ne'ebé akontese iha Uniaun Europeia. Fundamentál liu mak kontinua saida mak ita hahú tiha ona i esplora dalan ba estende tan ita-nia kooperasaun, liuliu tuir prioridades ita-nia governu nian, hanesan atrai investimentu internasionál, haree ba áreas de dezenvolvimentu, dezenvolvimentu rurál, dezenvolvimentu nasionál, no mós, saida, climate change, i área sira ne'ebé, hotu ne'ebé prioridade ba ita-nia governu, ita buka dalan para atu kontinua ne'ebé iha tiha ona i aumenta tan ba buat ne'ebé bele lori benefísiu mós. Iha biban ne'e embaixadora mós hato'o agradese ba Prezidente Repúblika no mós governu ne'ebé mak fó konfiansa ba nia asume kargu nu'udar embaixadór Timor-Leste ba Béljika. Emerenciana Pinto, STL News.